Owen Williams I fi, dwi'n reolwr gyfarwyddwr cwmni Siml, dwi'n hen stager yn y byd cyfryngau cymdeithasol erbyn hyn, a dwi wedi bod yn arwen gyfres o drafodaethau gyda clybiau ar draws Cymru, clybiau rygbi ar draws Cymru a busnesau ar gyfer ARFOR, rhaglen ARFOR Undeb Rygbi Cymru a Llywodraeth Cymru. Yn y bôn, dyn ni wedi bod yn trafod cyfryngau cymdeithasol ddwyieithog. Nawr, yr hyn dwi wedi bod yn ceisio gweithio bobl yw, yn y pen draw, dyw cyfieithu ddim yn ychwanegu digon. Dyn ni am I bethau newid, ond mae angen newid mewn ffordd sydd yn gwneud synwyr yn y pen draw. Nawr, dyma esiampl o drydar nes I gyhoeddi y llynedd. Nobody can tell me this isn't a calculated move. Quite what his office remains up to remains to be seen, but I like it. Hynny yw, pan newidodd FM Wales ar Twitter, First Minister Wales at FM Wales I prif weinidog. Nes I gyhoeddi hwnna wedyn nes I grabio'r screen grab o'i gyfrif ar y pryd yn newid I prif weinidog. Wrth gwrs, prif weinidog yn Saesneg, Prime Minister, First Minister. Felly mae yna rhywbeth strategol yn hwnna sy'n gweud, wel, nath e arwain at yr holl newyddion mae ar-lein yn ogystal. Y realaeth yw ynglyn a reality mae'n drwg gen I yw ynglyn a cyfieithiadau pan dyn ni'n gweld nhw ar gyfryngau cymdeithasol. Mae yna resymeg dros hwnna. A resymeg yw hwn. Mae yna festr Gymraeg 2011 sydd yn golygu bod pethau swyddogol gan Llywodraeth Cymru fel esiampl yn cael ei wneud yn ddwyieithog. Y broblem yw, dyn ni'n gweld drwy'r amser a dyn nhw ddim yn y bôn yn werthfawr I siaradwyr Cymraeg. Dyn nhw'n ychwanegu unrhyw beth ychwanegol. Ychwanegu unrhyw beth ychwanegol. Dyn nhw'n wneud. Dyn nhw ddim yn wneud. Dwi ddim yn gallu buddsoddi mewn rhywbeth sydd yn gwbl ddwyieithog. Felly mae rhaid newid pethau chydig bach. Dyn ni'n gweld esiampl fan hyn o Trafnidiaeth Cymru. Mae Trafnidiaeth Cymru wrth gwrs yn cwango gyhoeddus yn eiddo I Llywodraeth Genedlaethol Cymru. Tymo, unwaith eto, yr un emoji, yr un nos da, maen nhw'n gweud nos da mewn graffeg, ond nhw'n gweud yr un peth dwywaith. Dwi wedi allan yn Gymraeg, Saesneg yn gyfieithiad, dwi ddim yn cael unrhyw beth ychwanegol yn yr pwynt dwi'n neud. Siaradwyr Cymraeg, understand English. Felly, gwnewch rhywbeth ychydig bach yn wahanol I ni. Ble mae'r gwerth? Na'r cwestiwn. Nawr, esiampl o'r sgalet fan hyn. Nawr, dyma, mae hwn yn cychwyn nawr I fod yn esiampl o'r hyn dwi'n ofyn amdan. Nid yn gan glybiau yng Nghymru, ond gan asiantaethau cyhoeddus yng Nghymru yn ogystal. Incredible support yesterday, emoji o galon, Josh a Dwayne yn talu teyrnged i'r cefnogwyr. Nawr, os y ti'n deall Cymraeg, ti'n cael ddau beth a maen nhw'n ychwanegu at ei gilydd. Os y ti'n mond yn siarad Saesneg, ti'n yn colli unrhyw beth. Dwi ddim yn gofyn I bobl ailwampio rhywbeth yn gyfan gwbl yn y Gymraeg. Dwi'n gofyn I bobl feddwl sut allai ychwanegu yn y Gymraeg fan hyn, sut allai rhoi mwy o liw yn y Gymraeg. A wedyn mae dysgu'r ased yn unig Saesneg, achos dyna oedd yn lle cyntaf. Dwi'n ffain o hwnna. Mae hwnna'n ddigonol, ond mae angen y Gymraeg. Odyn ni'n gallu ategu, ti'n mo? Mae dyn ni esiampl da fan hyn, Esbryd Chwaraeon, pencampwyr y plat 2024, Bonamain. Congratulations to Bonamain. Nawr, dwi ddim yn llongyfarchiadau I Bonamain, congratulations to Bonamain. Mae fe'n rhywbeth ychwanegol, ond yw siaradwyr Saesneg uniaeth ddim yn colli allan, a na'r pwynt dwi'n ceisio wneud yn fan hyn. Y gorau yng Nghymru oll, Eisteddfod I bawb yn Esbryd Eisteddfod showcasing the best of Wales since 1929. They're not identical, a na'r pwynt, mae yna liw ychwanegol. Ond mae pobl yn gweud, ond beth Owen, oedden pobl yn mynd I weld y cynnwys na os yw'n Gymraeg yn iaith Gymraeg? Wel, na, dwi'n sôn am uniaeth Gymraeg fan hyn. Dwi'n sôn am rhywbeth sydd yn ddwyieithog mewn ffordd sydd yn ategu. Yn y pen draw, cynnwys da sy'n llwyddo. Na'r pwynt dwi'n ceisio wneud. Nawr, ti'n gofio'r un Bonamain na, 979 o likes ar Instagram. Ti'n mo? Mae pobl wedi hoffi hwnna 979 o weithiau. Mae hwnna'n dangos bod y Gymraeg yn gweithio, y Gymraeg oedd yn arwen. Mae da yn ddigonol. Mae da yn ddigonol. Mae hwn yn gret. Uniaeth Gymraeg, dim gair o Saesneg na. Dyna beth sy'n angen. A hwn, bob tro, emosiwn, y calon sydd wrth braidd pob dim. Dyna pan mae pobl yn rhannu yn y pen draw. A cyfleu, nid cyfieithu. Add impact, ti'n mo? Not just translation. Pob lwc, diolch. Maen nhw'n
Maen nhw wedi cael eu plethu fewn i'r Saesneg. Plethwch yr iaith Gymraeg i fewn i bethau. Hyd yn oed os nhw bron o bod yn uniad Saesneg, mae'n angenreidiol. Dyn ni'n byw mewn gwlad dwyieithog, dyn ni'n byw mewn gwlad lle mae'r iaith Gymraeg yw'r iaith mwy hynafol ym Mhrydain. Defnyddiwch e. Mae fe'n gyfoethog. Ac yn y pen draw, dyma'r un mwyaf pwysig sy'n ni'n gweud, yn enwedig Undeb Rygbi Cymru, byddwch Gymru. Achos dyna sy'n angenreidiol, dyna sy'n bwysig, dyna sy'n symud pobl yn fanna, dyna sy'n neud i bobl ymwneud a rhannu, a dyna dyn ni moyn y gyfryngau cymdeithasol. Cwpan y byd. Na fe! Sdim eisiau World Cup. Elli di gael 4 exclamation mark, ond mae fe'n gwneud synwyr i bawb. A ti'n gweld yn y strategau bod e'n gwneud synwyr yn ogystal. A dyma'r llun. Gwych Cymru. Gwych.